Jaipong APHLC aro atum nanglitum asai hem along pherangke atum aphan nangkehangpon, kopi athesi nangkehangpon laso aputhak. To, te pini nelitum dak Jaipong APHLC office hem along nelitum kachetong, ilitum ex candidate Sarmung Rongphar, lapen alangli leng pen kehaidun akhai Mensing Timung, lapen adunthu kehaidunthu Joysing Bey. Alanglitum aphan nelitum hang pensi pini press meet along nelitum lamtar kepidunji pu alam abangke pu lapulo. Patumi Jal Jeevan Sathi pu a-meeting padopon Jaipong along. 1 tarik arni apor 11:10 AM pensi chengpon-iklo. Lasi halaso ahut meeting along kechengpon, mane kethanpon-ik abangke alanglitum jitu niki self help group atum aphan je la Jal Jeevan Sathi asakuri aputhak komat aphan kepi nangji pu laso chingvai nang pusi self help group atum aphan hangsi alanglitum meeting dopon-iklo. Lasi laso meeting kedopon along alangli Sarthe Rongpi atum abang kethanponthu abangke BJP alamsi thanponlo, lapen bi aphi thu abangke self help group along chongthudet ma BJP a-meeting pinaklo. Si laso along kethanponthu abangke alanglitum abangke kipu abangke Jaipong LAMPS along Joysing Bey lapen Mensing Timung APHLC pen kehaidun banghini a-candidate atum abangke BJP along nangchepa-okdun-etlo pu alam pen lapusonsi thanpon-iklo amei along. Lasi halaso kethan tap kepachobai tap abangke rat aphan kethan tap abangke nelitum APHLC hoi penke alanglitum aphan nelitum Sarthe Rongpi lapen Birsing T Timung aphan nelitum APHLC ahin penke condemn pon. Lasi alanglitum lason abangke rat aphan kethan kepachihu abangke kepachobai tap abangke klemponpedet nangji. Lasi alanglitum ta inut leader pulo tangte alangtum ta chitherak nangji apotlo. Banghini atum chepa-okdunjui pu laso aputhak alam kipu aputhak ko-an ahoklo nangli ahin pen? Ahok kali. Ini ya, Karbi Anglong lat atum aphan atum chepilo. Dei. Ya, labangso alam abangke bang kethan pachihu tap, lapen kethan pachobai tap. Lasi lahai hui alam abangke kadokave Karbi Anglong do-an arat sitame labang nangtum ene manghun deri, lapen ke biswas deri. Lasi nelitum abang jasemet pet la nelitum eri APHLC along jitu keklem tang, lapen keklemdet pen non puta nelitum ke kite ki bonte bon, lasi nelitum ke laso alam akam abangke nelitum ke mathalet le. Lasi lahai hui abang mane ne Birsing Timung tangho, mane ne Rongpi Sangho tangho, pu lahai hui kethan tap alam abangke, lahai abang pachobai. Lasi alangtum ta therak meme nangji lahai pachobai alam ke. Ahok he alam kethan abangke, alangtum methang matha, therak set nangji lasi, neli ahin penke, nangtum aphan nangpachini kalo helo, lasi nelitum ke, la-anchot ta kailang, ansi nelitum ke sesong pangtang lo si nelitum, ansi sesong dun la, si neli nangtum aphan pachini. Ante latum pine tangka maha pen lapuson nangkebai do ma arlo arlo nanglitum aphan? Ai, non puta nelitum lahai si theklongle. Athema tangka poisa ta latum ke an do dun ne kave ne, lahai hui nelitum aphan ta alam tang tangte, lapen ke nelitum ta lahai hui ke mathadun pale prale. Neli kali. Nangli ahin pen la nanglitum APHLC asong pen che-o ponsi BJP along chepa-okdunlo pu laso aputhak alam ki keklang aputhak kopi pen kopisi pu nangli ahin pen? Oh, aphrangsi neli news first lapen kedo live atum aphan puthot kero pajirlo, chorolo, bangso aputhak aphan. Je tumi ladak Jaipong Market Shed along meeting padopon. Nelitum kehaidun Jaipong LAMPS along. Alangli Mensing Timung lapen neli Joysing Bey banghini haidunlo. APHLC ahoi pen. Haidun pen nelitum ladak dodunlo. Lapen chairman sitame select-etlo. Hemari Teron aphansi chairman arpu pekponlo. Lasi nelitum ke non BJP dun nangdunjui pu ke la than nelitum Sarthe Rongpi ta ho pini non VDC chairman men ta thang correspondent ta ave. Lasi laso alam ma baseless pusi neli ahin pen ke pudam thippo. Athema kedunji pute chu chairman kehang ahut si nelitum ta dun-etji pulo banghini ta. Sitame nelitum lahai alup avedet apotsi. Puta nelitum so ateng hadak dodunlo. Lapen alangtum pen ta correspondent ta avelo lapen thang chephangno lapu alam ta ave ha. Lasi alangtum ta cheklemvetlo nelitum, asai cheklemvetlo. La-anvetlo. Neli ahin pen abang ke. Ante la nanglitum aphan la arlo arlo pen BJP worker atum lapuson tangka maha pen lapuson nangkebai nangkechingki lapuson do ma? Oh, neliphan ke chu kedamtang hedi. La LAMPS election aphrang sitame BJP pu atum ke neli along vangvepin la. Lasi poisa tangka kaphi alam lo. Si non pon ta pini neli la. Ason la loss nangpipe he, la tangka poisa pen. Nangbai be. Ante la nangli ahin pen la APHLC alongsi dothip ma non ephrang kevang along? Oh, dothip nangkok pu yo. Athe kechesong ahormu ke ho 1986 pen chesong bom vangbomlo. Dak ke mane atum ke kesang na dolo. Mane atum ke dambomlo. Seta amen ke pu nangchepharlo bom vangbompo. Lason thaksi chesong bompo Karbi Anglong ke. Lasi komat ma ahokpet kechesong alongsi nelitum dodunpo. Lasi media aphan ta neli la-ansi choningridun.